Bydd plant ymlynyddoedd 2-9 yng Nghymru yn gwneud asesiad personol ar-lein ar gyfer rhifedd a darllen o leiaf unwaith yn ystod y flwyddyn ysgol. Gall yr ysgol benderfynu pryd y gwneir yr asesiadau. Pwrpas yr asesiadau hyn yw cael gwybod beth yw lefel sgiliau eich plentyn a helpu gynllunio'r camau nesaf. Bydd athro eich plentyn yn cael adborth ar gyfer darllen a rhifedd gweithdrefnol yn fuan ar ôl pob asesiad, ac efallai bydd yn trafod yr adborth hwn gyda'ch plentyn cyn ei rannu gyda chi. Gall eich plentyn weld ei adborth ar gyfer darllen a rhifedd gweithdrefnol hefyd pan fydd yn mewn gofnodi ar hwb, sef llwyfan dysgu digidol Llywodraeth Cymru. Mae'r adborth yn rhoi gwybodaeth ddefnyddiol i helpu athrawon i gynllunio ar gyfer dysgu a dilyniant yn y dyfodol. Bydd adborth ar wahân ar gyfer darllen a rhifedd gweithdrefnol. Bydd pob adroddiad adborth yn cynnwys enghreifftiau o'r canlynol. Y meysydd sgiliau lle rhoddodd eich plentyn atebion cywir i'r cwestiynau mwyaf heriol. Rhai o'r meysydd sgiliau lle rhoddodd eich plentyn ateb anghywir. Gellir gweld cwestiynau enghreifftiol sy'n berthnasol i bob sgil sydd wedi'i restru yn yr adborth drwy glicio ar y botwm PDF cwestiwn enghreifftiol pan fydd eich plentyn wedi mewn gofnodi i'w gyfrif hwb. Mae adrannau hefyd sy'n ymwneud â chyrhaeddiad cyffredinol eich plentyn ym mhob un o'r asesiadau, sy'n rhoi trosolwg o'r math o sgiliau y mae disgyblion a phatrwm tebyg o atebion yn gallu eu cyflawni neu'n gweithio tuag atynt. Ar ôl asesiad rhifedd, rhesymu, bydd gan athro athrawes eich plentyn adnoddau a gweithgareddau i'w defnyddio yn y dosbarth i'w helpu ddatblygu ei sgiliau rhesymu. Mae hyn yn lle rhoi adborth ar-lein eich plentyn ar ôl yr asesiad hwn. Mae'r adborth yn rhoi cipolwg ar sgiliau eich plentyn ar yr adeg y gwnaed yr asesiad. Un darn o wybodaeth yn unig ydyw ynglŷn â gwybodaeth a dealltwriaeth eich plentyn. Y bydd ei athro, athrawes, yn gallu ei ystyried ochr yn ochr ar wybodaeth arall sydd ganddi am waith eich plentyn yn yr ystafell ddosbarth. Byddwch yn cael adroddiadau ar wahân sy'n dangos cynnydd eich plentyn dros amser. Efallai bydd eich plentyn wedi gwneud mwy nag un asesiad darllen a rhifedd bob blwyddyn, felly bydd y siart gynnydd yn dangos naill ai 1 neu 2 asesiad ar gyfer pob blwyddyn ysgol. Gan ddefnyddio'r wybodaeth o'i asesiadau, bydd y siart yn dangos ble mae eich plentyn o gymharu â'r plant eraill yn y grŵp blwyddyn hwnnw ledled Cymru, a wnaeth yr asesiad yr un adeg o'r flwyddyn a'ch plentyn, a bydd yn dangos cynnydd eich plentyn dros amser. Bydd yr adroddiad hefyd yn cynnwys sgôr safonedig ar sail oedran eich plentyn o'i asesiad mwyaf diweddar. Mae hyn yn dangos sut y mae eich plentyn yn cymharu â phlant eraill yng Nghymru a anwyd yn yr un flwyddyn a mis a wnaeth yr asesiad yr un adeg o'r flwyddyn a'ch plentyn. 70 i 130 yw ystod y sgôr, a'r cyfartaledd yw 100. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am adborth neu gynnydd eich plentyn, siaradwch â'i athro athrawes a fydd yn gallu rhoi rhagor o wybodaeth i chi am sut mae sgiliau darllen a rhifedd eich plentyn yn datblygu. I gael rhagor o wybodaeth, ymwelwch ar adran asesiadau personol, gwybodaeth i rieni a gofalwyr yn hwb.llyw.cymru neu ddilynwch ni ar X @ech tanlinell addysg.